Salum horas madita salutna asa neng masuk nama prosesi amak pandita do parahlado jongjong mahita salutna. Hudul Mahamu. Mare di Mahita.
hite-hite goar di debata ama, dohot goar di anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia na tumo palangit dohot tanoon, amen. Ede ho kamu ma di Jahoba ede nai baru, ay nunga di pabahin ibana akka halongangan, nunga di pabotohot Jahoba hatuauna, nunga di papatar ibana hati garona di adopan yakka naso tumadaho, nunga ditupahi tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata, suruh mato di porbadia tu rohanami, asa terapul situ tu rohanami, mar hite-hite haheheo ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gaddaha porsionami mar hite-hite pakirimu na mangulu, asa toktong hingot hami, na hehe do hami musesia namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sia namate. Amen. Hudul mahamu. Mare de mahita. Tang yahok kamu ma sikat nipatik di minggu sadarion, iman atar surat di Yohanes 10 ayat 34. Patik nai baru ma huleho Tuhamu, naing ma masih haholonga kamu, songon holong ni rohakku di hamu, naing ma songoni dohot hamu masih haholongan. Atong rap pengidogogo mahita tuado panidibata. Ale Tuhan debata, saya pergogoi mahami, mangulahu na hobar tu patikmi. Amin. Tabigema kor punguan ina.
Mare de mahita. Hurian itu hata di bagasan rohana hohom tatopoti madosata nagudangi tuadopa ni debata martangi yang mahita ale amanami jala debata nami na di banua gijang pargogo na sohatu dosan par dengan bahasa doho jalaro di salingeling na do asini roham say marpamuati maroham di hajahato nami jala sayunang be ingot akka dosa nami ay jot-jot do hami mardosa marudo pokko jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhitesian pangalawason nami di hatam ale Tuhan Jehovah sayunang paingot-ingot pangalawason nami unang alang asini roham sayurupi mahami ho ale Tuhan debata hatuau nami pelua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesani dosa Roma hamu tuau asa mangolu todimuna ninna Tuhan Jehovah tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap botardo bahenok tu songon itak nang perara songon abit asubba gabe songon ha pas do muse hasangapon madi debata na dikijang Hudul mahamu mare de mahita
Tabege maha tanya di bata turpuk nyari mingguon. Ima natar surat sian Kolose tolu ayat 15 tu 17 tajahama masih kasoring. Jalada meni Kristusima mengarajai di bagasan rohamuna. Aitu sido hamu dijo di bagasan sada daging. Gabe parohamauliate mahamu. Jalana siulaon manang di hata manang di pambahenan saluhut naima marhite-hite gua di Tuhan Yesus uhut mandok mauliate tu di bata ama marhite-hite ibana ido sahatna martua doa kana tu mangihon hatani di bata jalana upeopsa amen. Mare de mahita. Taha tidakon maha porsiautai so ngonahina tidakon idong atas saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tomo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai i mana tinubuhon di si Maria na gabe-gabean sianto di purbadia adorang soha bubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman di silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banoturu dong ditanom na mulak menguru di hari patoluhon na manaik tu surgo lahu du siamun de bata Jahoba amanai pargogo na soha tu dosani di simai bana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dot na mate au porsia di purbadia jala adong sadahuria nabadia huriha topani halak Kristen nakana badia dohot ti hasisani dosa dohot ti hatai namadok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot ti hanguluan nasora suda amen. Udul mahamu tapi gema ede puji-pujian siankur wilayah tolu.
Tabegema tikting na masa di Huriata. Salam. Tabegema tikting HKBP Tamarunang Minggu 7 Mei 2020 tolu. Angka rumah wisada nama ragam. Sada goar ni mengguta sadarion ima minggu kantate. Topik minggu Marede mahamu di Jehovah ale sadok tanoon. Dalam bahasa Indonesia bernyanyilah bagi Tuhan hai segenap bumi. 2. Pertangyangan ulaya sada. Di Patupa Huriata do pertangyangan ulaya sada di hari Selasa, sia Mei 2020 tolu, masuk pukul 10 sia 30 wita. Di bagas ni keluarga Amang S. Saragi, Inang ST Borsi Payung. Maralamat di Jalan Makassar 2, Blok A nomor 40, Perumnas Sudiang. Asaroma Sude Parhalado, dohok keluarga, dohok ruas wilayah sada, madohoti ulaoni. Ibadah berbahasa Indonesia. Tolu, pajakonan situa. Sadarion patupau ni Huriata do pajakonan situa tu sahalak calon situa ni Huriata
Nasida nama jalo tohonan hasituan ima amang situa melki pendapotan sitorus SST MM Inang Fira Boru Barimbing SPD wilayah 2 tatangyak koma asa di pasu-pasu tuhata pakobasion ni naposona di hurian di tuhata domu tusipul permingguonon asara mahita marsi panganon na pinarade keluarga situa MP Sitorus SST MM Inang F Boru Barimbing SPD. 4. Ruas Nataba Mamuka Minggu Sadarion Gabe Ruas Nihuriata do Amata Transferi Kriswandi Sihombing Inang Sari Sawitri Boru Simajuntak SE Dohok Sadadak Danak Bawah Nasida Rosian HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan Distrik 10 Pitu IBT Nuaing Nasida tinggal di Kompleks Mega Nusa Madani Strip Madani Raya nomor 25 Jalan Manuruki Mangga 3 masuk wilayah Sada. Turuas na baru terdaftar dipersilahkan berdiri di tempat. Terima kasih, dipersilahkan duduk. 5. Ruas Parguru Madang calon jemaat Mamuka Minggu Sadarion Gabe Ruas Parguru Manang calon jemaat Do Amata Agus Butar-Butar SH Do Inata Junior Nasida Rosian Huria Tabernakel Jemaat Yesus Alfa Omega di Mamasa Sulawesi Barat. Nasida Nuaing tinggal di Jalan Hertasning Baru nomor 20 masuk wilayah Tolu. Kepada jemaat Parguru dipersilahkan berdiri. Terima kasih. Onom Mangapuli Patupaon ni Huriata do Pangapulion di bagas ni keluarga BH Sihombing SE Inang AP Borusiani Par SM di hari Senin 8 Mei 2020 tolu masuk pukul 10 walu tolu puluh wita. Nama alamat di Jalan Satelit Sada nomor 30 Sada Telkomas. Pinangido ma asaroma sude ruas ni Huriata di Ulaoni. 7. Pesta Parheheon ama HKBP Tamarunang. Patupaon ni Huriata do pesta Parheheon ama di hari Minggu 20 Sada Mei 2020 tolu nanaing ro. Masuk permingguan pukul 00.00 wita di gereja on. Jala patupaon ni panitia do pesta rap marsi panganon. Tortor sekolah minggu, tortor ama, tortor ina, tortor lansia, tortor remaja, dohot tortor naposo bulung. Walu PHD remaja Naposo Bulung. Di Patupa Huriata do PHD remaja Naposo Bulung di hari Sabtu 10 Mei 2020 tolu masuk pukul 10 sia 00 wita di gereja on. Asa Roma sudi remaja Naposo Bulung ni Huriata madohoti ulaoni. Sia hasil rapot pembangunan Sopo HKBP Tamarunang. Denggado Mardalan rapot pembangunan Sopo ni Huriata di hari Senin Sada Mei 2020 tolu nasalpo. Nani dohotan tolu pulusia halak ruas ni Huriata. Do mutu hasil ni rapot di Patupa do papungon sak semen. Daftar penyumbang terlampir di Naparjolo Amang Pendeta Ucok Fernando Hutasoi MTH CS Borusagala AMD 10 sak wilayah Sada. 2. Situa N Boru Sigalingging 10 sak wilayah Sada. Tolu D Tambun R Boru Sinaga 10 sak wilayah Sada. 4. MFD Siregar AMD E Boru Simajutak 10 sak wilayah Sada. 5. V Panjaitan S Boru Neptupulu 20 sak wilayah 2.
MH Situmpul G Boru Lumban Tobing 10 sak wilayah 2. Pitu Situa M Butar-Butar S Sit N Boru Hutahayan 10 sak wilayah 2. Walu Situa MP Sitorus SST MM F Boru Barimbing SPD 20 sak wilayah 2. Sia Situa MH Panjaitan N Boru Huta Barat 10 sak wilayah 2. 10 M Siahan SPD RFN Boru Nenggolan SST 10 sak wilayah 2. 10 Sada Situa S Sihombing Boru Sinaga 5 sak wilayah 2. 10 Insinyur W Tuege R Boru Gultom 10 sak wilayah 2. 10 Tolu J 20 sak wilayah 2. 10 Kasih Tompul SE AA Boru Sinaga SE 10 sak wilayah 2. 10 JM Silaen JT Boru Sinaga 100 sak wilayah 2. 10 Situa TR Sianturi R Boru Hutasoit 10 sak wilayah Tolu. 10 Dr. Andus M Panjaitan MM PS Boru Simajuntak AMD 20 sak wilayah Tolu. 10 Alu Dr. Andus PM Sihotang A Boru Samosir SPD 10 sak wilayah Tolu. B Sinaga SE D Boru Silain SST MKes 20 sak wilayah Tolu. 20 Situa AO Hutagalung S SOS Y Boru Lumban Tobing 5 sak wilayah Tolu. 20 Sada Kam Manurung SE Dr. Anda R Boru Napitupulu 20 sak wilayah Tolu. 22 Insinyur RB Simare-Mare V Boru Tampu Bolon 10 sak wilayah Tolu. 20 Tolu Opu Maharani Boru Sialagan 5 sak wilayah Tolu. 24 Situade Boru Marpaung 10 sak wilayah Tolu. Siapa menyusul? Perlombaan vokal grup Pesta Parheheon Ama. Perlombaan vokal grup Ama di hari Sabtu 20 Mei 2020 Tolu mulai pukul 10.00 WITA di Gereja On. Lagu wajib buku ede nomor 720 sia ayat sada. Laho Mahamu. Dohot lagu pilihan rohani. Peserta lomba minimal 5 halak, maksimal 10 halak. Sian ruas ama wilayah Sada 2 Tolu doho partisipan. Asa parsidoho masude akani amani huriata madohoti ulaoni 10 Sada. Undangan kebaktian perayaan Paskah PGIW Sulselbara. Rodo undangan panitia perayaan Paskah PGIW Sulselbara tu kategorial perempuan. Asa parsidohot di ulau ni pesta Paskah PGIW Sulselbara di hari Senin 2 Mei 2020 Tolu masuk pukul 10.00 WITA. Nama ringanan di gedung PGIW Sulselbara di Jalan Racing Center nomor 50 sia. 10.2 Latihan drum dohot kursus bahasa Inggris. Patupaon ni huriata do latihan drum sadarion pukul 10.500 WITA di Gereja On dohot kursus bahasa Inggris. Tu akka anak sekolah minggu. Pukul 10.500 pukul 10.00 WITA. 10 Tolu ruas Namar Sahid. Parhalado dohot sude ruas Nihuria HKBP Tamarunang manangyakon ruas Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saitu hatta mana mangaleon hamalumon dohot hai pason. Mulu adong sian ruas Nihuriata Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Paboa tu Parhalado manang Padita. Ruas Namar Sahid Agusta Christine Borsianipar perawatan di Jabu. MU Tagalung perawatan di Jabu. Nyonya Situa de Hutapea P Boru Siregar perawatan di Jabu.
Situa Ade Siregar, perawatan di Jabo. Nyonya Situa Ade Siregar, M. Boru Pardosi, perawatan di Jabo. 14. Ruas nama ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton, selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata. Nama ulang tahun siang tanggal 1 tanggal 7 Mei. Satu hatta mana mangalehon pasu-pasu dohot gajang ni umur suang songoni nang hai pason. Ruas nama ulang tahun Charles Gabriel Tambunan, anak sekolah minggu, tanggal 5 Mei wilayah 2. Poda tolu ayat 10. Di tangan nasiamun do gajang ni umur, jala di habirangna do hamoraon do hamuliaon. 15. Ulang tahun Pardongan Sari Peon. Parhalado do sude ruas ni huria HKBP Tamarunang Pasahaton, selama ulang tahun Pardongan Sari Peon tu ruas namirayahon siang tanggal 1 tanggal 7 Mei. Saitu hatta mana saitu tong mangalihon pasu-pasu tu keluarga nasida. 10 ruas narotu permingguan. Minggu 30 April 2020 Gereja HKBP Tamarunang torop na 120 siang halak. Sekolah minggu toropna ono 10 sada halak. Selasa 1 Mei 2020 pertangyangan wilayah tolu di bagas ni keluarga Amang M Silain inang RSD Borsiagian toropna ono 10 tolu halak. Angka rumah 2 Parhepengon. Parhepengon ni Huriata boy mata bereng di tikting Parhepengon adong di hitabe. Songonima tikting ni Huriata di bagasan minggon. Tatangnya koma asa gabi pasu-pasu dohok las niroha di hita. Tarlumubi gabi hamuliaon di goar ni Tuhata. Amin. Mari de mahita uhut mata pasahat pilihan sada A dohot pilihan sada B.
Da meni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas makamanga kenang di mingguta minggu kantate sadarion dibuat do nagabejamita di tonga-tonga ni parminggota sian sada koronika 16 mamuka sian ayat 27 sahat tu ayat 20 lalu atau 1 Tawarikh 16 ayat 23 sampai 28 hujahama di tonga-tonga ta sada kronika 10 ayat 27 sampai 20 lalu. Edehon majahuba alai sadok tanoon bari tahun hamuma hatuaonna ganu pari. Pajocor hamuma di tonga-tonga ni halak parbigu hamuliaun nai di tonga-tonga ni salut bangso halongangan aka nabinahen nai. Aina tibuldo jahuba jala tamasi tutupu jion na sokkal do ibana mangatasi sude aka debatam. Ai jia do sude debatani aka bangso parbigu alai anggo Jahoba naung majadihon aka langit hatongamon dohot hamuliaun di jolona hagugoon dohot hinauli masa di bagasan habadiaun nai hamu ale aka marga ni aka bangso sai lehon hamuma tu Jahoba lehon hamuma tututu Jahoba hamuliaun dohot hagugoon. Saya akan bacakan 1 Tawarikh 16 ayat 23 sampai 28. Bernyanyilah bagi Tuhan, hai segenap bumi, kabarkanlah keselamatan yang daripadanya dari hari ke hari. Ceritakanlah kemuliaannya di antara bangsa-bangsa dan perbuatan-perbuatannya yang ajaib di antara segala suku bangsa. Sebab besar Tuhan dan terpuji sangat dan lebih dahsyat Ia daripada segala Allah. Sebab segala Allah bangsa-bangsa adalah berhala, tetapi Tuhanlah yang menjadikan langit. Keagungan dan semarak ada di hadapannya, kekuatan dan sukacita ada di tempatnya. Kepada Tuhan, hai suku-suku bangsa, kepada Tuhan sajalah kemuliaan dan kekuatan. Demikian firman Tuhan. Dia kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Saya dong do guarni minggu di hita setiap minggu. Molo minggu ta sadario di guari mai kantate, bernyanyilah pada Tuhan atau nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Nah di hari minggu ini saya tong dadong di Tuhan guarni minggu bahkan saya dibayar dodok tema nang menghantar hita asabu ita pai hutihut songo dia do perdalanan ninguluta sesuai dohot jadwal-jadwal manang tahun-tahun gerejawi di tonga-tonga ni hudiata secara khusus di HKBP. Asa di minggu kantate di nama jauh hita mangedehon ede di Jahoba manang mangedehon ede na baru di Jahoba laos dibuat do manang laos dibayar do topik minggu sadarion. Di surat todoi di warta jematai marede mahamu di Jahoba ale sadok tanon bernyanyilah bagi Tuhan hai segenap bumi. Jauh-jauh manang suarai ajakan tusude natinop. Asa ajakan isa sitong na parjolo do itu bangsa Israel. Sian naposona asa sayu puji debatan. Asa saya mangidihon ede di julu ni debatan.
alani habalgaun dohot alani hamuliaun ni Jahuba ima debata nama noppa saluhut ima debata nama dongani ima debata nama ngaramoti jala debata nasai manarihon ngulu ni John pangit dehononi kantate boido godang pendefinisianna manang boido godang pangatusionna salah satu kantatei totu pasdo songon paridio tanakin hidup pemahaman jala pangatusion ni kantate mangedehon marhiti suara bernyanyi sekaligus doh menggerakkan tubuh lao mangalehon puji-pujian doh tasangapo tu debata alai bodo muse pengertian na lebih bidang taringo tu nyanyian baru di jolo ni debata manang markantate di jolo ni debata marhite perbuatan manang pabahenan naho bartolomoni roha ni debata tindakan manang pabahenan nang pedang marsuara dan nang pedang pala adong disi harmonisasi di namang edehon edei alai adong tindakan perbuatan yang baik salah satu dua pemahaman do pengertian ni kantate menyanyikan nyanyian baru jujulu ni debata tu sido hita kamanga kenang nang diarahon nang dijou turpuhon marhite mingguta sadarion di paubuk doon minggu kantation dung piga-piga minggu manang dung selesai hita di perningotan di haheheon ni Tuhatta Yesus. Dung hehe Tuhatta Yesus masuk mahita tu minggu na di guari manang na di dok asa songon poso-poso na baru tubuh hita na uasan di susu natama. Dimulai merangkak sahat mamusetu sonari di jauh hita lau mamuji debata ala di panadaota di huaso do di hagugun do di pabahenan ni debata di bagasan nguluta nomotik na adong opat alasan jojo tu hita asa say mamuji debata menyanyikan nyanyian baru tu debata di nasa perdalanan ni nguluta di nasa perdalanata di tonga-tonga ni pertibion na perjulu ala sata ala ibana do rajata raja namar mulia raja namar huaso silehon hanguluan ibana do raja namar huaso ibana do raja namar mulia mula saya tajahad di kesaksian Alkitab saya didokdo di gobar do ibana dialah raja segala raja Tuhan dari segala Tuhan Allah dari segala Allah Allah dangadong na tudoson ibana. Justru ibana do majadihon saluhut na dong di pertibion. Molo dong pedi bekalak de bata gana-gana anna nasian natinopa ni de bata doi. Molo dong pedi sembah halak di tonga-tonga ni pertibion nani topa ni de bata doi. Ala ibana do kausa prima, sian ibana do mulana, jala ibana do nang ujungna, ibana do na majadihon saluhut na dong di pertibion. Asa moladong patu pa debatana di tonga-tonga ni portibion sia jadi-jadian ni debata nama no paidoi ima debata Jahwe debata Jahuba nama no pahita nama jadihon hita ido alasatta asa hala Kristen sasitong dadang bui terpengaruh tu Allah dunia dang bui terpengaruh tu debata-debatana di portibion ai ubalga do debatata sia debatana dong di tonga-tonga di portibion kecuali molo holan na di rohana na ing patupaon na songon bangso Israel di tikinakok si Musa tu gunung Sinai di patupana sida debata sian sere si sobaun na sida ternyata saluhut nakana dibain jolma nagabe si sobaun na di pertibion na jinenihon ni debatadoi berarti dangadong lapatan na dangadong gunana martibakon na marsoba tu debata ima debata na manopahi huingot do
tahun-tahun 70-an, mulai 60 sampai 70-an begitu luar biasa marakna mabait tugu di Tapanuli. Ramolo sangkata do tahu bahkan molo digijaku umurna diingot doi sudido marsiadu marga mabait tuguna. Molo song kami tugu ni song kami si Mamora adong may di Duluk Sanggul, adong may di Huta Tinggi, song ini muse marga-marga na asing. Berlomba, bahkan berlomba mabait tibuk. Dimulai motivasinya, hola patuduhon kebanggaan bahwa kami sudah besar, sudah banyak keturunan nyopung nami do motivasi perdulu. Alai dung selesai liling ding dibangun, gabi bergeser mah, ngagudang laut tu si Marsoba, opung mulai jadi nabulon, opung paso-paso hami, poparamon, senin nama tu batui. Takut nalong doh siak kita mano babatu. Ala di lala gabi di si opung na hape diari nang salpo hula batu do di susu di si nang huli-huli na pedang arong di si. Hula namar pungu-pungu do halahi asa adong mabait tugu nang ketinggalan tu marga na asing. Ternyata mulai sian nama bangun sugarita ikuti saat selanjutnya prosesnya hanya biasa-biasa. Alai justru gabi boy do terpengaruh gudang jolma gabi Marsoba tu si seolah-olah gabi ima debatana. Gabi ima na memberkati ibana, nama masu-masu ibana, nama masu-masu nguluna dot anak kon. Tuani ma dung tahun 2000 nggak berkurang ini. Tang pala seri gudang be na saya membangun tugu na tibo-tibo na luar biasa tibuna meradu subui jangkauan di aka piga-piga ingana. Asa naing mulak dohita di sungguli holat debatado si pujiota si dehonota holat tu ibana dohita iko pasahat puji-pujian do tahamuliaon ala ibana do nama noppa ibana do na menciptakan kita di tonga-tonga ni ngulutta ido dasarta ido ojahatta jala ido motivasi dinaing juhonon na tuhita untuk memuji manang untuk menyanyikan nyanyian baru tu debata ala ibana do debata namar mulia jala ibana do debata namar huaso jala na tumoppa hita na paduahon motivasi manang ojahan manang rasorta lau Marsoba tu ibana menyanyikan nyanyian baru bagi Tuhan ala debata do nama narihon ngulut ibana do nama dongani jala ibana do nama ngaramoti hita. Hampir sudido ugamo anggo menyaksikan debatan sinobana do nama narihon nguluna. Nangpe ikomangula hita, nangpe harus bekerja untuk mencari apa yang kita butuhkan dalam kehidupan kita. Alai selalu dua dihaporsyai. Ala ni pasu-pasu ni debatado ubain nabui ita nikmati ubain nabui ita miliki. Asa ido motivasi na paduahon ala debatado na manariho kita na memelihara kita na menjaga jalan na mengelindungi ngoluta ikon selalu kita memuji do pasangapon ibana. Memang macam maul do jorman no merasa do ibana ala ni guguna do boy sikop di bana di ngoluna manang ala ni habisuhon na do manang ala ni ego na do benda dapat ibanai totu maul doi memuliakan mangedehon edene baru tu jauh. Alai halak nama rasa, halak nama kilala, halak nama nada. Ahan na humiliki nuaing, ahan na hujalo nuaing, ahan na hutiop nuaing. Pasu-pasu ni debatadoi, si lehon-lehon ni debatadoi di bagasan ngulku, pasti dia akan bersyukur dan berterima kasih tu debata madok mauliate ma Tuhan di panari honomu di ngulu. Asugari mulak kita kamanga kenang tu konfesi ni HKBP nama Johita di nama Kapolsyai debata Natagwari debata di Tritunggal Allah Bapa Allah Anak Allah Roh Kudus
Ay tajaha di si takas do di bayan di si ringkasan nai ulaw ni debata ama ima nama nopa dohot memelihara majagai hita mangaramoti hita dohot manarihon nguluta di sido taida penyataan manang di sido idauta huaso ulaw ni debata di bagasan nguluta debata amai ima nama nopa hita debata amai ido na memelihara di hita jala ibana do na paradehon ahan tabutukan di bagasan nguluta songon penciptani di top pajol saluhut mulai sian natiur sahatu suaswanan sahatu papahanan baru pe di top pajol mai berarti debata mangarade ahan arkot di bagasan nguluta ido na mendorok kita lau memuji mangedehon puji-pujian tu debata ala disarihon nguluta ala ibana do na menjaga hita ibana do na mangaramoti hita ido da sarta bena semartangia kita pagonggopo tu hatta moloneng borhat kita maula sulaon Tuhan ramoti au di pardalanan Tuhan jaga yau asadau sia parmaraan ala tahapur syaido debatado na menjaga na mangaramoti hita anggo hita sungso terjaga hita do dirita ay bodo holallau mangula-ulaon boy kecelakaan nakik kami lauro tu son tiba-tiba di jolonami adong mangarem topu bahu rem muse bay langgar hami siapudi bana sepeda motor do alai tuani dang marmara na mangalanggari holam masih hidup kami maafin ne bana sian kaca spioni hubereng nikuti terus kami merdadan siani boy berngota boy do tiba-tiba tanpa kita duga boy ro parmaraan di bagasan nguluta alai ala pangaramotion ni debata padonganion ni debata di sido hita gabe boy totong marahi paso satu tikion kita magudang ni bencana waing na boy mabe marmara song na terjadi di Karo tanah Karo di Sembahe ngamang napiga hali tiba-tiba banjir bandang nagudang mabay marmara dot gudang dapya ka bencana na mungkin alai di sima huaso ni debata pangaramotio do padonganio ni debata di bagasan nguluta satu tikion dang nau burju hita sia kalak na marmarai dang nau burju hita sia halak na marmara alan yak ka bencana alai tung alan yasini rohana do di nguluta sianido hita nang bersyukur tu debata molo di luas hita he siap budoman marhosa dope moliante ma Tuhan di lokor pe hosa diau ayrong do halak tabudu mudum jam 11 malam alai jam 4 dang di sibe hosana alai hita diramoti di dongani di loas dope hita mangalaka di loas dope hita majalo ari nai baru sianido hita di jou lao mamuji do pasangapon ibana mangedehon ede nai baru di bagasan ngulut napatuluhon motivasi molo tajahan nakin sian turpuktai ala debatado namanutuhon arah do tujuan ni pernguluot na diarahon debatado hita di perdal ni nguluta asa boy hita mangulu do marlas ni roha boy hita mangalului nguluta saat sedarion ido ben selas rohata akan kota oleh ibana diarahkan debata di bagasan pernguluonna asa unang manibil ibana siallo ni roha ni debata ido tang yang ninatoras Tuhan homa na mangarahon anak kon namion poparan namion asa mardalan ho Bartolomeo ni roham asa disido ibana gabi tau halomoan jala disido ibana gabi terpasu-pasu alai halak na menyimpang halak na so mangulahon ho bartu arahan ni debata ido na jujut gabi lari sian rel bahkan doh notama ido na jujut terpeleset di nguluna ala dang hot ibana merdalan di arah do di tujuan nabi nasahat ni debata apalagi hita halak Kristen nunga jelas arah do tujuan ni ngeluta imana tagwari visi
Visi ni panguluot sebagai halak Kristen. Asa dohot kita pernah puna di ngolu na saliling nililing na. Ido na naisitujuot. Jala ikut tanop penota doi, visi ni sudah halak na porsea, halak na manghuton Kristus, dia akan memiliki kehidupan yang kekal. Molo ido visi na setotong tertanam di bagasan rohana, pasti doi bana di misi manang digerakkan, manang ditindakan na gabe hobar tu lomoni rohani debata menuju tu sasaran, menuju tu kehidupan yang kekal. Asa si mura bisa sitong na arah tai nunga adong dilehon arah na jelas na nang sidalanata na nang situjota sianido hita nang muji dok marangedehon ede na baru dito hata di debata jahu. Napaupaton memotivasi mendorong kita asa se memuji dok pas ngapo debata ala debatado na manghumi hita. Songo panidangion ni hapor siyautay. Ibana do manghumi hita sogot dung harorona pa dua halihon di sima jaloota aha jabarta hobar di pangulota. Alay ta hapor siya do kana porsea jalan na mardalan di bagasan lomo ni rohani debata jalan naung totong say di ramoti debata di bagasan nguluna dohot ibana memasuki ima nguluna saliling nililing. Alahulan ibana do penghukum hakim yang adil. Tanga dong debatan asing na lo manghumi hita hobar tupang laota hobar asa masuk kita tungulu na saliling-liling. Sian naupatiak kay nang manian tergerak roha do pikirata selalu manang setotong memuji do pasangapud debata sian sadok nguluta sia sadok pabahenata sia sadok tindakata sia sadok panglumiton ni sudi ngulu ni pribadi ta do keluarga ta babua naung tata daibana naung mangaramoti madongani na manop pahita jala naung mangalehon arah di bagasan nguluta sahat na ibana do nagabi mengadili hita na manghumi hita sugut asa masuk kita tuhang uluan na saliling nililing. Atong dia do si benota apa tindakan kita untuk menyanyikan nyanyian baru di bana. Hobar tu dorongan motivasi sonong tadok nakin totu adong memang na piga hal na naing sihang ulu honot. Na perjulu na praktis majolo di ngulutan waing. Molo halak na maride mangedehon ede do puji-pujian dito hatta to tu kosian nasa rohana. Molo dong petapatupa parideo di tonga-tonga ni huria dalata duai lao memuji do pasangapon ibana. Ido asa secara umum gereja di Pertibion selalu doi dibarengi dohot nyanyian manang pujian. Mulai sian robi doi, mulai sian perjanjian lama doi, molo tapai hutiu talak Israel pe molo beribadah, halak Israel song kita ibadah tahun, nasida pe mared do ido nadong ina tersurat di Mazmuri manang di pesalmeni. Ede nama sia lusa-lusa doi, mared ma na manguluhon ibadah disambut luas ni huria. Jadi molo tabereng dia di Bibil tai, adong di si misalnya sa ayat adong digeser ibana buti satonga tu sabula siamun sato masuk tu sabirangon adong satonga na tujuloon ima dia dehon pelayan ibadah na tu samping songoni ima na ni dehon di jemaat. Jadi selalu dibentuk responsoria molo di Mazmur. Jala luar biasa na sida halak Israel tung di parade do parideon la mamuji do pasangapod debata. Ido benna adong akatim pemusik. Jadi adong do tim pemusik molo di perjanjian lama. Adong do muse tim paduan suara. Ay sugarita jahat di Mazmuri di patorang doi aka isema pemusik isema paduan suara. Jala ikon mangarade doi asa betul-betul na ni suarahon nai gabi puji-pujian tu debata. Asa ido arahna nasa nata edehon nasa nato sawarahon di bagas doron itu hata ikon nagabi puji-pujian di debatan. Alay olo na barpudion na tuani manggo di
di tamarunangon puji Tuhan ala di samping do song leader ala yang go di gereja-gereja nasi ngolo saya dipaksa moro kami song leader di Jolo mak netong asa gabe artis ido kan ido gabe artis matong di toto jol mama na jago manang nasu jago marede gabe lau mencari keunggulan na sona taruh nakin puji Tuhan mamolo di sona tidak na mencari popularitas tidak na mencari asa jago asa dipuji halak alai memang sasitong na tugas na hanya memandu asa bui tabu parideon alai ya dong ma nagabi digasak hola ni mana marede parede nasing da pula perduli pona jago imana dakolani nuaing na salah arah na salah kaprah di pemahaman untuk menyanyikan nyanyian baru bagi Tuhan di tonga-tongan ibadah. Olo do perkur, sodohot latihan merkur, suarana mendobalga. Ujung na gabi tertarik ma naburju latihan, bapeol ma kuri. Batu ini tamarunang jago terus kurna. Tak boto mo isi na sering mula tu na pasukit sering do terjadi soni ayarong do kelompok kurna hola 12 halak HP na ro latihan 7 halak 5 dang ro latihan alay na 5 masih ibabelga suarana ujung na dang winoto be ahna ni dihon ala dihilala itu bukan puji-pujian tu debata dang nyanyian baru tu debata dihilala holan asal matampil adong sedo pe di piga-piga gereja molo somarkori bana dakya teride tu gereja dang markor hami ninna gabelau ma manang na tu dia malomona alai holam markor su garibina markori bana manang marede sahalat na tiap minggu imana manur raji marminggu berarti arah tujuan makna ni kehadiranna dang memuji debata holan pasonang-sonang rohana. Asa ido na naing dohonon na marhidetul pohon sude nasa na tedehoni. Nagabitaw puji-pujian di debata doi. Ido molo di ibadah. Asing matong molo adong pertunjukan, molo adong konser silakan ma. Molo adong kepertandingan asa tabu bigyo ni halak ala yang go di ibadah. Naing puji-pujian tu debatadoi dang na puji-pujian tu dirita dang na puji-pujian tu jol idu na perjulu na nang praktis idaota di bagasan pengulota bahado manghita mangedehon edene baru berkantate manang berkantata dia dupan di debata dia acara-acara na dia ke ibadah law sido nang pergumulan ni dohot inang borugultom molo adong pertemuan taringot tuaka musik ngasipatan na perbudion dang apala untuk mengarahkan bemusik gerejawi tu lau tu ibadah asa lebih hikmat ibadah ini alang ngajut dan sinkron manandang bersinergi be parede do pemusik sipata dang binoto ahna di musiki HP halak lalak marede dang ketemu datu mabu sipata molo si paso musiki gabi tabu suara ni jolma manang sebalikna ala yang dipatu basa sitong na musik gerejawi itu mengarahkan asabui duhita bersama-sama asabui lebih indah pada dia dalam memuji do pasangapot debata alai na mangihut makamang nabui tindakan nabui ulahonota dalat dalam memuji do pasangapot debata di juru hita lau patuduhan nyanyian baru dia rupan di debata marhiti tindakan do perbuatan ala ngulu tahun diri tahun setotong do di paihutihut debata mola ka istilah na juti pakai dongan waing dangadong dope nabui mengibangi mata ni debata na mamerek kita manasong dia pe kecanggihan ni CCTV nuaing bahkan mungkin melalui satelit terbatas doi alai debata dang terbatas selalu memantau paihutihu nguluta
di perdalanata di tonga-tonga ni Portibio di boto de batado ahana taula ahana tapatupa bahkan di bagasan rohatta di boto de batado songo dia rohatta nuaing molo dicaki hamu merjamita padita simamoro gejang ni jamita ni padita simamoro di boto de batado di boto de batado ahana di bagasan rohatta ahana tasakapi ahana tapikiri alani ikon naing matu tarahon tu de bata sudingo luta mulai sian rohatta apalagi molorohi tatu songnon di ibadah unang gabi menyimpang tu kiri unang gabi menyimpang tu kanan di sido tutu batu donota gabi nyanyian baru tu de bata sian sude panggumito ninguluta sian sude na adong di rohatta do di pikirata ta arahot tu de bata. Semakin tanikmati kamang mengarahkan manang menuju tu de batana di roha dok na dinguluta sianido hita gabe terarah sianido hita gabe termotivasi gabe selalu mangulahun lomo di roha ni de bata. Mungkin adong kesulitan tamaul konsentrasi lau mengarahkan pikiran tu adupan ni de bata ala gudang akana di Portibion. Alai unang gabi gumogo suara ni Portibion tapa bigi-bigi. Unang gabi gumogo suara ni akana masa di nahumalia kita sian nama nangihon debata. Macam dipakai simbolis na yang mangguit tita na yang manggugai pikirata rohata asa tertuju tu debata. Buidui marhite na hudul hitan waing alai saya tabereng dihabirang ta tang sonang gabi berpengaruh do itu hita. Alai molo nong debata naung mengarahok kita di sido gabe bui takas hilalau taboha debata hadir deweha debata mengula di rohata jala boha hita hudul rap doh debata di nguluta ido ibadah ido permingguan ala permingguan ni holan hadir debata di si nunga mangula debata rap doh tita jala hita pe gabe rap doh debata itu na terjadi di gereja debata marsuara tu hita marhite hatana jala hita merespon marhite paredeon marhite na manangion marhite na martangiang tuadupan di debata itu sasitong na ibadah nang pedibain gudang nang pe konadong patik nang pe konadong pengakuan dosa nang pe konadong epistel nang pe konadong pengakuan iman alai sudei naing tahidala debata berbicara alai hita manangihon jala hita bermohon tu ibana siganu minggu di bagasan muluta ido asa takas boy patupa ngolu na selalu menyanyikan nyanyian baru malu sudah gerak ni nguluta gerak ni hati gerak ni pikirata tarahkan tu debata saliling ibadah saliling namar saur hita do debata asa jupang ma kantate i di bagasan nguluta amin martang yang mahita mau lihat Tuhan ni hatam nang marsuara tu kami di bagasan sedarion asa sewi diho kami idene baru diho markantate kami molo pajupang dohto ala hodo namano paham hodo namanarihon ngulu nami jala hodo namangaleon arah ni ngulu nami jala hodo na manghumi hami siani mahami gabi pakkeon nami di akka ibadah nami paredeon nami marsitutu lau memuji ho dang nama buat sangap di ngulu nami dang nama buat puji-pujian di hami alai tungtu hodo puji-pujian nami jala pakai madiri nami ngulu nami, roha nami, pikiran nami, hati-hati nami, sai huarahok kami tuho. Ala molo nong huarahok kami ngulu nami tuho. Di sido kami, gabi marpabahenan, marpangulaon, jala mamuji do pasangapoko di ngulu nami. Tatap mahami di perdalanan di ngulu nami, tatap mahami dia kasiudon nami tujuluan niari
Laos sadario Tuhan di parmingguan nami sadario di tonga-tonga ni huriam hakawipi tamarunangon. Di patu pada pacakonon situa manang sahalak nang majalo tohonan hasitua di tonga-tonga ni huriam amang milki pada potan sitorus homana mahapon pasu-pasumi di nasida asa tutu sahab di nasida gabi bui hanguluhonon nasida jala ulahonon nasida jala patupaun nasida hobar di persurumi ala hua porsiai hamido hodo nama jo hodo nama milit jala hodo nama ngujakon nasida gabi sahalak situa gabi naposom di tonga-tonga ni huriyamon urupi nasida sian nasa rohado sian nasa nguluna pilihonona di huriyam lausongoni nang inanami inang boru barimbing totong patawamu nasida saurdot di ulaun di pamilitomi di pajuwonmi di nasida di tonga-tonga ni huriyam pasu-pasumu urupamu donganamu nasida diakodon nasida siganupari jada tabamu pasu-pasu di nasida do diakayanak do popara nasida lam siani martaba-taba nang pakeu nasida dinalau mamuji do pasangapoko losoni pasatonami do tujulum nang ruas ni huriyam na taba di huriyam hakabipi tamarunangon keluarga Fransi Hombing inang Sari Simanjuntak do keluarga amang Agus Butar-Butar inang Junior hodo namanga loas nasida mabuka rohan nasida gabit masuk di tonga-tonga ni huriyam atong separgugo yurupi dongani nasida di tonga-tonga ni huriyam gabi ruas na burju nama kanguluhon hatam nama kanguluhon ngulu parhuriyaun tujuluan ni hari sa totong paso-paso mo nasida dohot aka pikiran nasida do sakap nasida di ngulu siganupari nang di tonga-tonga ni rumah tangga nasida be loas nasida mangulu marlas ni roha di bagasan asni roham losongoni pasaton nami do toho apala di bagasat tikion di sakap ni huriyam di nanay patupa pangapulion di keluarga na marsa marukil dari nong salpu homa Tuhan na mamasumasu ulaw ni asa tutui mabuka arsak sian keluarga na naing siapulan asa terapul na sida makilalahon di kukum do di wasom pabua hodo na mangatur pardalanan ningulu namin di tonga-tonga ni pertibion lasoni nang kegiatan-kegiatan di tonga-tonga ni huriyam homa na mamasu-masu na patuluson asa denggan mardalan Tuhan terlumubi nang di pembangunan disakap di pembangunan ni sopo di tonga-tonga ni huriyamon homa na patulusoni jalan na mangukap rohani ruas ni huriyam lau manupahi lau mamilihon siya basa-basami asabu sikop Tuhan huriyamon uli denggan tujuluan ni hari jala terkhusus Tuhan pasaton nami do toho nang akaruas ni huriyam na di bagasan parsahiton Agus Kristin sianipar MU Tagalong inang nyonya sintua di tapi abu tibur Siregar sintua adi Siregar nyonya sintua adi Siregar Boru Pardosi homa Tuhan na mangalehon hahipasod di nasida jamau mu pamatang nasida asat ibu malum nasida siya persahiton jalabui marlas niroha di bagasan nguluna alai nau marga pahot hapor siya nasida padau padilian padau lilu niroha asa sa totong marpangucadian nasida di denggan ni basam do di huasom di tonga-tonga ni parmudon nang dia karuas ni huriyam na marulang tahun kelahiran mo tungadong nang marulang tahun di pernikahan tuhodo pasaton nami lehon kajang numur leolas ni roha
Totong maho dan pahuti na sida tujuluan nyari di bagasan nguluna marhita na tabamu da pekajang ni umur 12 ni roha. Jala totong saya sungkulamu na sida manada de dengan ibasam do pasu-pasum di nguluna. Pasu-pasu mana salu turuas ni huriam. Mulai sen sekolah minggu saat lansia. Pasu-pasu mo di parngulun na sigano pari. Pasu-pasu mo nang diaka siulaon. Lehonom mo ay pason. Lehonom mo las ni roha. Tabamu akahbisu hondo tapistara dia kana marsikola. Jala patudu honom mo akapar karejo na ringan na mga lui karejo. Jala dia kana nang marhaso hota patudu honom mo sirokap na sida. Na tahu na bui rap sapor siaw na sida jala na bui manghutoko. Atong pasu-pasu mahami. Dongani hami. Jala pasu-pasu nak kami mula-mula kanu siya bagas joromon di parngulun nami sigano pare. Di bagasan Kristus Yesus tangihon jalauloy mapangiduan namin. Amin. Tapuji Tuhan tamari dehita sian buku ede nomor 528 ayat 1 seterusnya hut papumu pilihan.
mahita tu acara di nama Jakon Situa alani taparadi medita sian nomor 700 sada ayat sada 1 ayat sada dot ayat tolu ditikimari di tanulos Roma nanaing majalo tohonan 7 luon jong-jongan no. Hamualia kadongan nasa huriaon di ida hamudo nuaing dongata na jongjong dison na itapilit bahin situa di tonga-tongata naing pangidon na sida mapasu-pasu sian tuhatai asa margugu na sida mangula tohonan na sida. Harani tabigi majolo pangaripunan ni ulaon ni situa na jinahahon ni amang padita huta soy. Ulaon ni sintua na parjolo. Pangulan ni huria do nasida mamata-matahon akaruas na pinasahat tu nasida. Dohot mangaramoti parangi nasida molo di boto nasida na hurang ture parangi ni manang ise ikon paingoto nasidai manang pabau nasida tu uluan ni huria asa dipature na paduahon madasdas ruas ni huria tu parmingguon dohot manakasi alana ubahen nasoro patoluhon madasdas sudut nauposo asa odop ro tu parmingguon jala makarikoton parbinotoan paupaton manikir akan namar sahid jala patureho narikot tu nasida dohot nasa natar patu pasa alaina rumikot pasingoton hata ni debata tu nasida dohot tu mangyakosa palimahon mangapuli akan namarsak paturehon akan nadangol dohot napogos paonopon
manogu-nogu akka parugamo na asing, dohot akka nalilu, asa dohot marsaulihon, hangoluan na pinatupani Tuhan Yesus. Papituhon, mangurupi paturehon akaguguan, dohot ulau narikot tu harajau nidibata. Ope hamu na hinaholongan. Naeng takas boton nami burjuni rohamuna mangaradoti ulaun hasituauni. Di baheni alusihamuma na husukutonon tuhamu. Na perjulu. Naolo dohamu mamarangehon parangin atama di julu ni debata dohot di julu ni jolma na paduahon. Naolo dohamu majalo ulaun hasituaun songon na hupajojor odeng tuhamu na patuluhon. Naolo dohamu mangaradoti sude sian nasa roha dohot sian nasar tuhatani debata molo nang sadar rohamuna mangoloi saluhutnai marpadaton mahamu di jolo ni debata dohot di jolo ni dongata na di gerejaon alani dokamu mapatuduhon pangoloiom muna. Atong masih jalangan mahita pabua hotni padan muna jala pabua naolo dohamu mangula ulau ni debata rap dohot hami. Situa melki padapotan sitorus hata ni debata napabor hatok kamu tersurat di sada Timoteus 4 ayat 12. Unang mahu rohani halak mida ho siala haposon mi alai gabetiruan niaka na porsea maho di pakatayon di parangi di holong ni roha di haporseaon nang di hatomanon. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata, aman itu hatta Yesus Kristus mahamu, marhite-hite todi porbadia, maka burjuhon siulau muna na pinasaha Tuhamu sadarion, asa marsangap debata marhite hamu, di tonga-tonga ni huriai. Amin. Dihamu akka manami nanami sudir ruas ni huriaon jako kamu manasida naung majalo tohonan sedariot di bagasad dami sude mahitaon manggogo tu mangyakon nasida asa majadi ulaun nasidai uhut makorhon hasangapon ni tuhata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang mauliate marohanami tuho alaniasi ni roham di dongan namion say tabay madinasida akka silehon-lehon ni todi porbadia asalam marroha jalam margogo nasida mangaradoti tohonan nasahat tu nasida asi maroham doh di sude ruas ni huriamon asalam hot hapor siaun nasida be jalalam ture parangi nasida manghuton ho sungguli marohanami asa masih haolongan unang adong cipicangot dihami asalam rarat harajaon jala marmulia guarmu nabadiai. Amin.
Dia muamanami situ amelki pada potan storus Oma agedani huriata ujahan diaka namangulahun ulau tohonata songon sahalak paralado nong terpilih jalan nong di pasu-pasu ni tohata di tonga-tonga ni huria tu tikin aneng dong dot gudang do bisa sitongna perangkat-perangkat ni ulau ta do perangkat-perangkat nana sipakiota asahabur sok kamu ma lamar siajar di ulau do di pakubasiun. Inasama tu padita kita soit lama atur. Oh ya. Madok hata mas berturut-turut anon imana parjolo sian amang sintua na baru majalo tohonan amang sintua MP Sitorus SST MM na paduahon mewakili ruas ulaya 2 amang LDP Tambunan Boru Panjaitan na patuluhon mewakili Parhalado amang sintua C Sihombing SE na paupaton Kor Parhalado doho keluarga na palimahon bimbingan manang arahan sian Padita Resort Pendeta RJ Simamora STH MM. Oh ada ya. Maaf mewakili ruas ulaya 2 amang JE Sumbayak SH. Pinangido matu amang sintua na baru majol tohonan. Shalom. Horas selamat hari Minggu madihita salutna. Nau hormati kami amang Padita Resort dot inang. Nau hormati kami amang Pendeta HKBP Tamarunang dot inang. Nau hormati kami amang inang Parhalado Niuria Tamarunang. Nau hormati kami amang inang na tua-tua nami di son. Nau hormati kami anggi nami na poso bulung dohot sude yanakon nami sekolah minggu. Parjolo sahali madok moleate do ita tutuhata de bata ima disiasi dot holong ni rohana apala ditikion boy hita pajupang ima di gereja tanah pinatupani huriata penabalan situa amang inang mangidodo hami tangyang muna anggiat matutu tujolo anon lam di pasu-pasu tuha debata jala di leom mahabisukor di hami untuk kemajuan gereja kita ini. Mungkin songoni mana boyu pasat titikion mulai ate ma dituhata mulai ate ma dipungata do di amang inang horas. Salom. Horas ma dihita salutna. Nahu parsangapi hami amang Padita Resort, amang Pendeta RJ Simamora STH MM dohot inang. Nahu parsangapi hami uluan ni huriata KBP Tamarunang amang Pendeta UF Hutasoit MTH dohot inang. Nahu parsangapi hami damang dainang Parhalado ni huriata. Nahu parsahaping hami punguan ama, punguan ina, punguan remaja na poso bulung, suang-songoni punguan sekolah minggu, nahu haulongi hami. Nahu parsangapi hami sudi damang dainang, haanggi pinaribot, dinaro merpungu hita di bagas sadarion, di bagas huria ni tuhata.
perjulu tamaro ita pasahaton hamola teota tua mata perdinggan basai siala asi dohot holong ni rohana na totong mangaramoti ganuk pernguluatta sahak tu sadarion buhi tarak merpungu di bagas joro ni tuhat taon dinalaho mamuzi do pasangapon guarna na bediai terlumuwi matutu dia bagas sadarion di patupa huriatta acara panabalas situa tuhami keluarga. Nunga tutu merdalan hami selama 1 tahun jadi calo situa learning ni huriatta. Hurazumi hami do amang inang nagudang hahurangan nami na perlu do pehami marsiajar niaka ulaun ni hasituaon duhut akka perhubason ni huriatta. Alai mangido gumos hami di tangyangmu damang dainang ang giat lehono hamul buana muna hami di bagasat tangyang duhut dukungan nama say argai na salilingot tu hami ang giat tujuluan narion boy lam tudinggan na pakubasyon nami sa dilehot to hatta madi hami habisuhon asal marbisuk kami mangulaon-ulaon hasituani. Maduk maulati rohami tu amang padita resort amang padita uluan ni huriatta natotong mangalehon pangajaron songod dia do nabagi situa unang tungbosan na hamu amang inang amang na mangajari hami asalam tudinggan na pangulaon nami tujuluan narion song-songoni di hamu amang inang situa ni huriatta nong jumulu majalo tohonan hasituaw ni marsiajar rope hami amang leho kamu akapuda pangajarion naong nijalo muna salilingon ang giat buit lam tudinggan na hami majalaton hasituaw ni tujuluan narion suang-suang ni tu molate do hami tu saluhut damang dainang na pungudison dukungan muna na salilingot tu hami na selama menjalani situa learning unang manian lam tujulanon mulu adong nahurang akapakubasyon nami tujulan narion mangidu mahami totong ma leo kamo akapuda pangajariot tuhami asalam tudenggan na saluhu akapangulaon nami asalam marsangak ma goar ni tuhata da marsangak ma huriata di bagasanon mandok molati rohami tu na tuat-tuai na bui menyaksikan lewat online mandok maulate do hamu tu hamu amung inung disaluhut aka poda pangajar yang muna nang tuna tuatuaku inoku simatuaku di aka tangyang muna na salingot tu hami aka goparamu bui hami amung inong mangula di ulaon nami mangula di hurianai tanya ko kamu mahami ang giat lam tudinggan na hami pakubason nami di tujulan narion suang-suang ni akai boto nami hahanggi pinaribot naro di bagasan sadarion sa ternate nang na di bagasan aka pangaratuan nang dihutata di tuba oma nabuihu pasahatami amang inang mularong nahurang lubis yak kapakatan nami mangidumap hami sian saluhuna tuhata mana masuk hita, tuhata mana mangaramoti hita saluna. Horas Shalom. Salam. Oras madihita saludna. Na perjolo kami mondok na terhormat tu amang pandeta resort amang RJ Simamora dohot inong. Dapat dua menjok na terhormat tu amang situa UF Hutasoid dohot inang. Dapat tu amang pandita Ucok Hutasoid dohot inang. Kemudian na luhon mendok na terhormat dohami tu Sudi Parhalado
HKBP Tamarunang, Napapoton, Mendok na terhormat dohami Tuak Kasudi, Jemaat HKBP Tamarunang. Izinkan saya berbicara dalam bahasa Indonesia, saya mewakili dari ruas wilayah 2. Izinkan saya menyampaikan beberapa poin kepada Amang Situa Melki Pandapotan Sitorus dengan Inang. Yang pertama adalah kami mengucapkan selamat atas pencapaian yang luar biasa ini. Kami sangat bangga dengan dedikasi dan semangat yang telah Saudara Amang Melki Pandapotan Sitorus SST, MT, dan Ibu Pitra Borobamriming SPD yang telah ditunjukkan dalam pelayanan di HKBP Tamarunang. Kami yakin kepercayaan yang diberikan oleh jemaat kepada Amang dan Inang berdua tidak salah, dan kedepannya Amang dan Inang akan terus membawa pelayanan bagi jemaat ke arah yang lebih baik lagi. Yang kedua, Amang dan Inang telah terbukti sebagai pemimpin yang memiliki integritas, visi, dan semangat dalam pelayanan jemaat. Kami percaya dengan semangat yang sama, keberanian, kejujuran, dan dedikasi yang telah ditunjukkan sejauh ini, Amang dan Inang dapat membawa perubahan yang lebih positif, terutama di wilayah 2, dan memberikan inspirasi bagi jemaat yang lainnya. Ketiga, sebagai Sintua wilayah 2 yang baru, kami berharap Amang dan Inang dapat menjadi teladan bagi jemaat dalam perilaku, dalam perkataan. Pemimpin harus memimpin dengan contoh, dan Amang dan Inang harus terus memperhatikan dan memperbaiki diri, serta menghindari sikap-sikap yang tidak menguntungkan pelayanan jemaat. Keempat, dalam memperbaiki kualitas pelayanan, kami berharap Amang Sintua Melki Pandapotan Sitorus SST, MT, dan Ibu Pitra Borobamriming SPD dapat lebih berkolaborasi dengan jemaat dan para pemimpin gereja, terutama khususnya di wilayah 2, dalam hal melayani kebutuhan jemaat dan menjalin hubungan yang lebih baik dengan mereka. Kelima, menjadi pemimpin gereja juga berarti memiliki peran penting dalam memberikan pelayanan yang lebih baik dan relevan. Kami berharap Amang dan Inang dapat lebih aktif dan dalam mengunjungi rumah-rumah jemaat dan melibatkan diri dalam kegiatan-kegiatan jemaat. Dengan begitu, Amang dan Inang dapat lebih memahami dan merespon kebutuhan jemaat. Yang keenam, kami juga berharap Amang dan Inang dapat memperhatikan kondisi sosial dan ekonomi di wilayah 2 dan semua jemaat HKBP Tamarunang, serta memberikan solusi yang tepat. Dengan pemahaman yang lebih mendalam tentang kondisi wilayah tersebut, Amang dan Inang dapat memberikan pelayanan yang lebih efektif dan relevan. Ketujuh, selain itu, Amang dan Inang juga dapat mengembangkan program-program dan kegiatan yang dapat memperkuat iman dan meningkatkan kualitas kehidupan spiritual jemaat di wilayah 2 dan seluruh jemaat HKBP Tamarunang. Dengan begitu, Amang dan Inang dapat membantu untuk terus bertumbuh, berkembang dalam iman dan pengalaman rohani. Yang kedelapan, kami berharap Amang dan Inang menjadi agen perubahan positif bagi jemaat dan lingkungan sekitarnya. Yang kesembilan, dalam menjalankan tugas yang baru, Amang dan Inang sebagai Sintua wilayah 2, jadilah pemimpin yang terbuka, mudah diakses, dan mampu memberikan solusi atas masalah yang dihadapi jemaat. Yang terakhir, akhir kata saya mewakili wilayah 2 mengucapkan selamat atas dilantiknya Amang Sintua Melki Pandapotan Sitorus SST, MT, dan Inang Pitra Borobamriming SPD. Semoga Amang dan Inang sukses dan selalu mendapat dukungan dan berkat dari Tuhan. Mauliatima, holani naboi di bahasa Tami, horas madihita saludna. Horas madita salutna, selamat hari Minggu na hormati kami Padita Resort, Amang Pendeta RJ Simamora, Padita KBP Tamarunang, Amang Padita Web Tasoit, dongan parhalado, songsongoni dihita ruas ni HKBP Tamarunang, salutna.
puji syukur ma tapasahat tu debata ala nunga tabba dihita sada parhalado imana baru dijakunakin imang di tonga-tongata ima amang situa MP Sitorus do tinang selamat ma diamu amang do tinang boy hita rap bergabung di Parhalado mabaen pelayanan tu jemaat ni HKBP Tamarunang yan ngasa tahun hamu marguru suka duka na ngadong terpilih tamu dang serta merta langsung niuluan dolo marpanukut tu na tua do sima tua songoni tu inata parjabu tu kasih tuaon di Garjata terlumu bima di wilayah 2 namun di wilayah 2 le tetak maita tu ruas sudi melayani di Garjata melayani yang terbaik di HKBP Tamarunang siang giak ma totong dalam ditabay tuamu pasu-pasu tabah kesehatan song-songan inang boy tong bergabung do punganina menghitung ka ulon ni Parhalado jadi otik sotia songoni ma naboy upasat tu ita tu amang sa lamargo ko ma bangulaon di situaon di ruas HKBP Tamarunang mulai tema dita salona horas ma Kor Parhalado dohot keluarga.
Hola saotik na makamanga kainang si pasaton nami alay si pasaton odak kolan tu amang nabaru majalo tohonan amang storus alay perjolo matu sude ruas ni huria nanay tonahonon nami. Na perjolo tajakon mamang akainang nasida song parhalado di tonga-tonga ni huria manang songon nang pinilit jala na jinon itu hata jala nau pinaso-pasun itu hata lau marhubas di tonga-tonga ni huria asa dipajakono taido marsahala pakatayon nasida marsahala pakubasion nasida marsahala nang tona na pitononahon nasida hobar tupoda tohonan naung jinalo nasida. Napaduahon Panginoon nami do di bagasan holong ni roha. Rapi ta sa tumangyakon nasida. Ala jolma biasa do nasida songok kita. Ala ni ikon tatangyakon nasida samargogo mangula-ulaon. Makubasi si hobasan. Patupa si patupaon. Hobar ditugas do tang jawab. Apalagi di poda tohonan naung jinalo nasida. Napatuluhon sa totong masih tiroan bersinergi sudah ruas ni huria luar biasa nakin sambutan ni amang simbayak si 10 poin sia poin nunga lobi sian poda tohonan nakin naginobarhon nasida tanggung jawab manang ulaun ni amang si tua, si torus, apalagi di wilayah 2, lausoni di huriaon, ikon narap mahita masih pasunggulan, masih patugutuguan nakamang, asaboy tarula nasida ulauni. Sonodot nakinjol mabiasa do nasida boy do gale, bahkan boy do lupa, bahkan mungkin boy do dak seisude taradu nasida ulauni, masih rupa mahita, asaboy sempurna. Asaboy sikop ulaon do pakubasion nasida. Lausonido ng tuamang si Torus dohot winang borubarimbi. Sian pertemuata huilalado pamilihon muna di diri muna di ulau di tonga-tonga ni harajaw ni debata na termotivasi hamu manang terdorok kamu di panadawmu di dengan bahasa ni debata. Jala ido ng sunggulan nami totong. Setiap lau mangulaulaon selalu disegarkan motivasi, dorongan lau makubasi, apalagi motivasi na mangojar, na manang namarningot di sudi pabahenan di debata di mulut. Molo saya mulak rata motivasi di ulota pasti do akan lebih baik. Saya marsiadu tunadumenggan ulau do pakubasi. Napaduahon sa ikot totong parata-rata mu poda tohona. Pitu poda tohona. Na pitu po ini ikon usahon mu. Parjolo mai di ulau di tonga-tonga ni huriaon. Parjolo mai di tonga-tonga ni huriaon. Alay na paduahon nunga haruar muse tu akadonga sa hapor siaon. Alay nunga haruar muse tu akadonga naso sa hapor siaon. Bahkan naso manada Kristus. Tu sido hita di paborhat, tu sido hita di jou, asa tetap tasungguli, asa tetap taparata-rata, poda tohonan nanay sulaw. Termasuk dia akan narikot di tonga-tonga ni huri. Napatuluhon iko johonon nami do tuhamu. Songon sahalak na baru majalo tohonan, songon parhalado manang naposon ito hatta. Sotung dirimu di pangasahok kamu. Ikon tu hatta mangurupi, mangajari, marguguyhon, patauhon di sudi ulaon. Asa ikon sa totong tapasahat dirita. Tapagonggopon, jala tapangido, gogo marhite tangyang. Ikon lamar situ tu mahamu di ngulu pertangyang. Molo sa liling naon nunga di gogo hamu martangyang ikon lam gumogo ma ngulu pertangyang mu mangido pangurupi sa tuhat. Ala tohonan natajalo. Apalagi di tonga-tonga ni huriata. Ima na mangula ulaon ni tuhatta. Asa debatado na tarida marhite ulota.
alani ikon ibana pangidota mangula. Sotung sian pikirata, sotung sian habis uota, sotung sian hagogoon portibi alai tung tu hatama na mangula na margogo si pangidota aria doh borngin mangurupi do mengajari kita. Na parpuri masih dohonon nami amang atas nama ni sude parhalado sa resort Sulawesi Selatan na dong tolu hurian wain HKBP Makassar, HKBP Tamarunang, HKBP Kendari, pasato tuhamu selamat melayani, selamat bergabung di Parhalado sa resort Sulawesi Selatan. Tuhat tamana masuk-masuk ita saluna jalan na ramoti, jalan na marguguihon na posona, horas madita saluna. Los jongjong mahita saluhutna kamanga kenang marid dehita sian nomor 720 tolu ayat sada 720 tolu ayat sada. Sahat mapilian na pabungon to adupan ni debata martang yang mahi. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silolo na denggan dot naso libasan na mauliutus. Upasat tami masyan na nilion mi tuhami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asaw para siya kami pilianon. Pati bulon harajom di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordem. Asalam utadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang sa Nurbadia Magwarm, sa Roma Harajon, sa South Malomoni Roham di Banua Tongonsong na di Banua Gijang. Lehon matuhami sidaryo ng uluan siyapari. Sa samadusa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuham. Una kami to gihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangago.
budak mahamu di bagasad dame, jala-jalo mapasu-pasu sian Tuhan di batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama. Di sondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Di hamua manami nanami, alaud depe majalo pasu-pasu hasito na masturus, los di somata jalang, los di julo majongjong na makuwasi di minggon, los di somado tamang sturus, los di meta majalang siano mamasuk karuar siano nakamangkena. Kepada poso supaya diangkat dulu kursi yang biru ke parkiran, kursi biru Raposo, anak-anak muda yang ganteng ya, oke. Dihamuna nami inanami sudah Raposo langsung mahita tu tempat parkiran songon undangan nih abang situa sitorus nakaring songon ini maafin apa tohon